Taata Isiitwe nitukusiima habw'ekiro kya hati. Ibara lyawe linyumizibwe liheebwe ekitiinisa. Obukama bwawe bwije n'ebyogonza bikorwe omu nsi munu Mukama nk'oku bikorwa omu iguru. Nitukusiima habw'ekiro kya hati. Nitukusiima habwokuba oine amaani, oijwire obusobozi, oijwire engonzi, oijwire embabazi. Taata twizire okwegarukamu eby'okusiisa bya baisenkuruitwe kugarukira ha mirembe ikumi kugaruka enyuma. Ntusaba otuganyire ai Mukama, ha nambere bayesaliire abacwezi, nambere bacwire emikago ey'esagama. Mukama ntusaba otuganyire, ntusaba otuganyire, ntusaba otuganyire habw'eby'okusiisa eby'okucwa emikago. Ntusaba otuganyire habw'eby'okusiisa okuramya abacwezi, okwesarra embandwa. Mukama ntusaba otuganyire, ganyira amaka gaitu Mukama. Ganyira eka y'owaitu, ai Yesu, eby'okusiisa kugaruka ha mirembe ikumi, Mukama, ebi abanyinenkuru itwe baakozere. Abamu bakaserra abaana b'obwojo baabura, hati baahayo abaana b'obwisiki hali abacwezi, baabahayo hali embandwa, baabahayo hali Sitaani. Otuganyire eby'okusiisa, Mukama, eby'okuhayo abaana baitu. Mukama, abandi aba, ku, ku, habw'okutamanya, mu kiikaro ky'okuserra iwe, Mukama, Abaana baabo ab'obwojo abazigaijo, emizigaijo bakabatwara ha byoto by'embandwa, ha byoto by'abacwezi, baabahayo, baabafoora bidomadoma, batamanyire ngu nibasiisa omu maiso gaawe. Mukama ntusaba otuganyire. Ganyira eby'okusiisa eby'okuhayo abaana baitu. Ganyira eby'okusiisa Mukama eby'obusiihani. Ganyira eby'okusiisa Mukama eby'okucwa emikago. Ganyira Mukama wange omwomeezi. Ganyira buli muntu weena omu kika ky'owaitu ayecwire omukago. Ganyira mukama wange abayesaliire abacwezi. Ganyira mukama wange abayerahiriire. Ganyira mukama wange abahaireyo abaana baabo ab'obwojo. Ganyira mukama w'abakama abahaireyo abaana baabo ab'obwisiki, baagenda baramya embandwa n'abacwezi, baagenda babahayo hali amahembe, baagenda babahayo hali ebifaaro, baagenda babahayo hali, hali, hali barubaali. Ganyira mukama wange omwomeezi, ganyira ebyokusiisa by'eka y'owaitu. Leka esagama ya Yesu ije emaleho buli maani ag'endagaano z'esagama ezakozere omu ka y'owaitu. Ai Yesu, leka esagama yawe ekiro kya hati ije emaleho buli ndagaano yoona eyakozerwe ey'esagama mu ka y'owaitu. Taata Mukama w'abakama, ntusaba esagama yawe egi eyine amaani okwogyaho ebibi, ije emaleho buli, buli ndagaano yoona eyakozerwe n'abacwezi, ije emaleho buli ndagaano yoona eyakozerwe na barubaale, ije emaleho buli ndagaano yoona eyakoleirweho amahembe, ije emaleho buli ndagaano yoona ey'esagama eyaseeserwe, esagama y'enkoko, esagama y'entaama, esagama y'ente, esagama y'embuzi, esagama y'embwa, esagama, esagama y'abantu. Ai Yesu ganyira, ai Yesu ganyira, ganyira esaga, habw'esagama eyaseesere omu kuserra obugaiga. Ganyira Mukama, ganyira ai Yesu, ganyira Mukama w'abakama, esagama y'abaana abato eyaseeserwe. Ai Yesu ganyira, ai Yesu ganyira, ai Yesu ganyira. Garuka, rubata Mukama w'abakama, ogarukeyo emirembe ikumi ey'eka y'owaitu. Oo, ganyire Mukama, ganyire endagaano z'esagama. Ekiro kya hati nitweta esagama ya Yesu ey'amaani emaleho kandi ecweho buli ndagaano zoona ezakozerwe, buli ndagaano zoona ezakozerwe okuhayo abaana b'obwojo, buli ndagaano zoona ezakozerwe okuhayo abaana b'obwisiki. Leka esagama ya Yesu ezogyeho ekiro kya hati. Leka esagama ya Yesu ezimaleho, ai Mukama. Naitwe tuganyire, ai Yesu, otucweho ebizibu byona ebiizire omu bwomeezi bwaitu habw'endagaano ezi. Ai Mukama, maraho ebizibu byona ebiizire omu bwomeezi bwange habw'endagaano ezakozerwe omu buzaarwana bwange. Ai Mukama, ekiro kya hati, maraho ebizibu byona n'okulemererwa kwona okwizire omu bwomeezi bwange habw'endagaano ezasagama ezakozerwe omu buzaarwana bwange, omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ekiro kya hati, omu ibara lya Yesu, habw'amaani ag'esagama ya Yesu, maraho buli ndagaano ez'esagama zoona ezakozerwe omu buzaarwana bwange kugarukira ha mirembe ikumi omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, habw'amaani ag'esagama ya Yesu, rubata ogarukeyo omu buzaarwana bwange kuhikya ha mirembe ikumi, omaleho buli ndagaano zoona, omaleho buli bizibu byona, omaleho buli kulemererwa kwona okwaizire omu bwomeezi bwange habw'endagaano ez'esagama ezakozerwe abaisenkuru nyowe, ezakozerwe banyinenkuru nyowe, ezakozerwe bazaire bange, ezakozerwe abantu abanyabuzaale bange, ezakozerwe abantu boona aba, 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 aba. Abakugabana esagama nanyowe, Mukama tuganyire ekiro kyati. Mukama nganyira ekiro kyati. Onsumurre kandi onyiheyo habw'amaani ag'esagama ya Yesu. Ninkusiima Mukama w'abakama habwokuba ekiro kyati abaana ab'obwojo abahairweyo esagama ya Yesu eroho okubogya n'okubasumurra omu ibara lya Yesu. Abaana ab'obwisiki abahairweyo hali emizimu, hali okubandwa, hali abarubaale, hali abacwezi, hali amahembe, hali barubaale boona, esagama ya Yesu eroho okubogya n'okubasumurra omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habw'esagama yaawe ey'amaani. Ninkusiima Mukama habwokuba esagama yaawe eroho. Ekiro kyati esagama egi neemaraho buli kulemererwa kwona okwaleeserwe endagaano ez'omuka y'owaitu. Ninkusiima Mukama habwokuba kikozerwe kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.